Nws muag sib deev nram teb nplej. Nyob zoo tag nrho tsoom phooj tsoom ywg los yog tsoom niam tsoom txiv. Kuv yuav los mus tham rau zaj me neej neeg ntawm no. Yog koj lub hnub nyoog tsis tau txog 18 xyoo, txwv tsis pub koj los mloog dab neeg neej neeg nyob rau hauv no. Tsis tag li ntawd, yog leej twg ho tsis nyiam rau txoj kev sib daj sib deev, koj ho mus mloog nyob rau lwm tshooj los yog txav mus rau lwm txoj, vim nyob rau hauv no tham txog txoj kev sib daj sib deev xwb. Tus viv ncaus los yog tus niam tsev no, koj hais tias nyob rau hauv peb lub zos muaj ib khub niam txiv uas nkawd sib yuav tau los, nkawd los yug tau yog 10 leej me nyuam. Ob tug hlob ces txawm yog ib tug ces yog tus ntxhais, tus ntxhais ces yog tus hlob, tus tub ces yog tus thib ob. Ho dua li ntawd los ces yog cov ntxhais thiab yog cov tub yau. Nyob rau lub caij lub nyoog uas lub sij hawm thaum uas tus ntxhais hlob no nws xub ntiag pib o es pib tham Hmoob ncem ncuas. Yog li ntawd ces lawv txawm mus ua ib daim teb nyob rau pog tim roob. Ces txawm muaj ib hnub ua li cas leej txiv cia li muaj ntsis mob plab, tsis paub hais tias xyov yog mob nyuam twm los yog mob dab tsi li. Ces lawv kho npaum li cas los ua li cas kho tau tsis zoo li. Yog li ntawd lawv niam thiaj li tau hais tias kom lawv sawv daws es muab lawv txiv phaj los mus tsev, es seb coj los mus sab laj rau tej kwv tij seb yuav ua li cas. Yog li ntawd lawv sawv daws thiaj li tau muab lawv txiv tuav, maj mam tuav los tsev, rau qhov hais tias lawv tsog tsog xwb lawv kwv tsis tau. Ces yeej mob heev, tsawv tsawv yeej ua rau leej txiv mus tsis tau kev li. Lawv thiaj li tau muab leej txiv tuav tes los yog hais tias ib leeg tuav ib sab tes, es maj mam kwv rau ntawm lub xub pwg es los mus. Ces lawv txawm kwv los txog rau hauv tsev ces txawm los sab laj rau cov kwv tij. Ces nyob rau lub neej sij hawm ntawd ces lawv tsis txawj nrhiav tshuaj li. Ces lawv kho npaum li cas los muab tej niag tshuaj muab plab da dig rau noj los zoo nkaus li noj tsawg hnub los yeej zoo li qub xwb. Ces lawv thiaj li tau sab laj hais tias yog tsis zoo ces kom cia lawv ntaus yeeb rau haus, rau qhov tias lub sij hawm ntawd cov neeg haus yeeb los yeej tseem coob heev li. Tsis tag li ntawd los yog leej twg ib nyuag mob ces lawv pheej ntaus yeeb rau haus xwb. Ces ib txhia ces lawv haus tag ces zoo nkaus lawv cia li zoo ces tsuj lawm, ho ib txhia ces lawv haus thiab haus ces cia li dhau los mus ib tug neeg haus yeeb. Yog li ntawd tus txiv ntxawm no nws thiaj li tau los mus haus yeeb los yog lawv ntaus yeeb rau nws haus. Haus thiab haus ces zoo nkaus li haus ib zaug kuj zoo me ntsis, haus ob zaug los kuj zoo me ntsis lawm thiab. Ces haus thiab haus ces nws cia li zoo ces nws cia li dhau los mus ib tug neeg quav yeeb lawm thiab lauj. Ces nws cia li tsis mus nrog lawv ua liaj ua teb li lawm, cia li kav liam cov niam tub lawv mus ua lawv xwb. Ces lawv mus ua teb los ob niam txiv no yeej sib sib hlub kawg nkaus li. Txawm tus txiv ho nyob hauv tsev es tus txiv tsis mus pab lawv ua liaj ua teb los tus niam yeej tsis hais li cas li, tab sis yog tus niam los txog tsev ces tus niam pheej los hais tias tus niam sab sab tas zog li, mob ib ce los yog mob nrog rau tej nab qaum. Ces tus txiv los kuj hlub tus niam thiab, tus txiv thiaj hais tias yog li ntawd ces kom los rau tus txiv ho ntaus ib ob kab yeeb rau haus. Ces ob niam txiv no pheej ua li no xwb ces ua thiab ua, ces tus niam cia li dhau los mus haus yeeb lawm thiab lauj. Ces thaum no cia cov nus muag lawv mus ua teb lawm xwb. Ces lawv ua cim no tag cim tod los tus niam thiab tus txiv yeej tsis mus pab li, ua thiab ua. Ces ob niam txiv no cia li mus ua tsis tau teb ces cia li pom chawj ces cov nus muag lawv mus ua lawv teb xwb. Lawv ua lub neej nyob txom txom nyem kawg nkaus thiab tsis muaj dab tsi noj li. Ces lawv mus ua teb ces lawv yeej mus pw ntau nram teb xwb. Ces leej niam thiab leej txiv ces yeej tsis quav ntsej txog lawv pab nus muag no li. Lawv tsuas paub hais tias nim no nyob hauv tsev es cov me nyuam ua tau li cas ces noj li ntawd xwb. Yog li ntawd ces ob nus muag no txawm mus loj tau ib daim teb deb deb tas zog li, yeej tsis muaj leej twg tuaj mus ua teb txog li. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces tab tom yog lub caij uas nim no cog nplej. Lawv cog nplej los nkawd yeej mus pw, lawv mus dob nplej los lawv yeej mus pw. Ces niam thiab txiv ces yeej tsis ntab ntws hais tias yuav lawv qab li. Ces yog li tus ntxhais no los kuj yog ib tug ntxhais uas loj thiab siab zoo nkauj tsawm tsawv thiab, tab sis ho tsis yog thwb neeg zoo zoo nkauj. Nws yeej muaj Hmoob tham tham nws thiab, tab sis luag tuaj tham los luag ntsia tus ntxhais xwb luag yeej nyiam thiab yeej zoo ua nyab kawg. Tab sis yog hais tias ho ntsia rau leej niam thiab leej txiv ces yuav tsis tau, vim rau qhov leej niam thiab leej txiv ob leeg ho yeeb tag nrho, lub tsev khaub khaub hlab, twb tsis muaj ib qho dab tsi li. Ces Hmoob tuaj tham tham tus ntxhais no los luag yeej tsis hais txog qhov yuav thiab yuav coj mus nrog luag nyob li. Yog li ntawd nws niam thiab nws txiv nkawd los yeej tsis tsum yeeb li thiab, vim rau qhov hais tias luag tuaj pom yus tus ntxhais yeej zoo nkauj thiab yeej zoo ua nyob, tab sis luag saib yus lub vaj lub tsev los yog saib luag yus niam yus txiv tag ces luag yeej tsis yuav. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces nim no tus ntxhais yeej txawj txawj kho siab thiab nws yeej xav hais tias yog muaj leej twg kam yuav nws ces nws yeej yuav mus ua nyab, nws yeej tsis xav nrog nws niam thiab nws txiv lawv nyob li lawm. Rau qhov hais tias peb poj niam ces yog koj lub cev ntas thiab koj muaj 14 15 xyoos lawm ces koj yeej xav xav mus ua nyab, yeej tsis xav nrog yus niam yus txiv nyob thiab yeej txawj txawj nco txiv neej lawm. Yog li ntawd ces txawm los txog rau lub caij uas lam lam nplej ces nkawd ib nus muag txawm mus pw rau nram teb, tus nus ces twb nto hluas nraug nce ncuav lawm thiab. Ces nkawd mus pw rau nram teb ces niag nplej loj loj tas zog ces dob nplej los txog los pheej los txhiab khuab ncaws qhuav mam li hnav, rau qhov hais tias lawv txom txom nyem tas zog li, tsis muaj khaub ncaws sib hloov li. Yog li ntawd ces nim no thiaj li muab cov khaub ncaws no coj los nim no hle ziab qhuav mam rov qab hnav, pheej ua li ntawd nkaus xwb los ces ntshe tus muam pom tus nus no khoom nchav thiab los yog hais tias pom niag nus no qhov niag khoom tsa cov los cas pheej ua rau niag muam no nyob tsis taus li. Ces niag muam no nkawd pw hmo ntuj ces nyias pw nyias ib qho ib kaum tsev, tab sis no no thiab tsis muaj pam vov li. Ces niag muam txawm cia li cev tes los khawm niag nus pw. Niag nus los muaj ntsis taj thiab, ces tsis paub dab tsi thiab. Ces niag muam cev tes mus khawm mus puag niag nus pw, ces pheej khawm li no ces ua thiab ua, ces niag muam cia li muaj siab rau tus nus, ces niag muam cia li cev tes mus kov rau niag nus qhov niag khoom. Ces qhov niag khoom ua li cas cia li tawv tawv thiab cia li sawv lawm. Ces niag nus los yeej tsis hais li cas li thiab, vim rau qhov tias niag nus mas yog niag hais lus qeeb qeeb ho niag muaj ntsis loob tswb tsawg. Ces niag muam cia li taij niag nus hais tias kom niag nus ua niag muam. Ces niag nus hais tias niag nus tsis kam, niag nus tsis paub, ces niag muam hais tias kom kav tsij ua, muaj dab tsi los niag muam mam li lav thiab niag muam mam li nres. Ces niag muam taij hav heev ces niag nus thiaj li tau hle lub ris. Ces niag nus thiaj li tau nce niag muam nyob rau hmo ntawd. Ces ua li cas niag nus no muab niag muam ua tag hmo ntawd, ces ua cas niag muam cia li pheej taij tus nus los ces tus nus cia li pheej nrog niag muam pw txhua txhua hmo, ho ob niag ces cia li pheej nyob rau nram teb tsis los tsev xwb. Ces ua cas thaum nkawd mus lav nplej ntawd ces cov nplej twb pib txhawv zawv lawm. Ces los txog rau lub sij hawm uas thaum cov nplej pib siav, ces twb los muaj li ntawm ib lub hlis ntau ob lub hlis lawm ces niag muam pib nkees pib qaug qav. Ces pheej los rau pem tsev no tsis mus dob nplej, ces nkawd los nyob rau pem tsev no ua li cas niag niam ntsia ua li cas nws pheej ntuav ntuav thiab coj li qaug qav me nyuam. Ces leej niam thiaj li tau nyuaj nyuaj siab txog ntawm tus ntxhais tias tsam ib pliag tus ntxhais nws mus ua teb ib leeg thiab nws tham tham hluas nraug tsam nws muaj me nyuam los yog ua cas. Rau qhov hais tias peb cov ntxhais yog muaj me nyuam ces cov laus yeej yuav tsum paub xwb. Ces thiaj li ua tib zoo nug tus ntxhais hais tias kom tus ntxhais qhia seb nim no tus ntxhais ho deev hluas nraug los yog cia muaj leej twg tus me nyuam. Ua li cas tus ntxhais coj txawv txawv li, tus niam yeej paub hais tias muaj me nyuam xwb kom kav tsij qhia. Ces tus ntxhais thiaj li tau quaj rau leej niam, ces thiaj hais rau leej niam hais tias twb yog nws tus nus xwb tsis yog leej twg. Twb yog nkawd mus dob dob nplej ua ke es nws niam thiab nws txiv nkawd tsis mus, es cia nkawd ob leeg mus pw ua ke xwb es no no es nkawd niaj hmo sib khawm tsis muaj pam vog. Ces nkawd cia li sib muaj siab, nws cev tes los mus xuas nws tus nus tus noov ua cas tawv tawv, ces cia li ua rau nws nco nco txiv neej lub xub ntiag, ces nws cia li taij nws tus nus. Es ua li cas los tau ob lub hlis no nws lub cev cia li tsis ntas lawm. Ces thaum no leej niam hnov ces leej niam ib ce tuag tag ces leej niam thiaj li tau sab laj rau leej txiv. Ces leej txiv thiab leej niam nkawd ces yeej tsis pom qab cem tus ntxhais vim hais tias tsuas nrog nkawd tsis txim txiaj nkawd los quav yeeb li no lawm thiaj ua rau nkawd ob tug me zoo li no. Ces tus txiv thiaj li tau sab laj rau tus niam hais tias kom tus niam kav tsij nim no coj tus muam no mus rau hauv tab laj es mus thab seb puas muaj tej neeg yog nrauj yog ntsuag yuav, yog yuav ces yeej tsis sau dab tsi li, kom cia li muab rau xwb. Yog li ntawd ces leej niam thiaj li tau hais rau tus ntxhais hais tias koj tsis txim txiaj koj ua li no lawm, tsam luag teb luag chaw hnov los yog luag paub ces yuav puas koob puas npe. Ces zaum no kuv coj koj mus nram tab laj es wb mus nrhiav seb puas muaj ib tug txiv rau koj, tsis hais txiv Hmoob txiv Lwb los yog txiv dab tsi li, tsuas yog hais tias txiv neej xwb, yog lawv kam yuav koj ces koj cia li yuav xwb. Tus ntxhais quaj quaj tas zog tab sis leej niam hais tias kom tsis txhob ntaus nrov tsam ib pliag ces ncha rau zej rau zos ces yuav tsis zoo. Yog li ntawd tus ntxhais thiab tus niam nkawd thiaj li tau tuaj mus rau hauv tab laj, ces thiaj li tau tuaj pheej mus thab hais tias nyob rau nej lub zos no puas muaj leej twg xav tau poj niam los yog yuav poj niam. Mus ntsib rau hauv tej neeg tab laj los pheej noog li ntawd ces noog thiab noog ces txawm noog tau ib niag yawg ntsuag nyob rau sab kev deb tuaj. Ces niag yawg ntsuag no txawm hais tias saib hais dag los yog hais tiag, yog hais tiag ces niag yawg ntsuag no yuav rau qhov hais tias nws poj niam tuag lawm. Ho niag yawg ntsuag no ces nws twb los laus hnub nyoog ces twb muaj li ntawm 70 xyoo lawm thiab, tab sis ntshaw ntshaw ib tug niam yau ces seb los puas kam. Ces niag niam tias tsis hais dab tsi li, yog nws yuav ces cia li muab xwb. Ces tus ntxhais yeej tsis kam yuav li tab sis leej niam hais tias koj tsis yuav ces yuav ua rau koj txiv wb poob ntsej poob muag. Kav tsij yuav xwb, koj yuav yug me nyuam tag lawm koj tsis xav yuav koj yuav khiav nkauj fa los mam khiav. Li leej niam ntxias ntxias ces tus ntxhais no thiaj li tau txiav txim siab los mus yuav tus yawg ntsuag no. Ces tus yawg ntsuag no thiaj li hais tias yuav coj twj ywm xwb los tsam ib pliag tsis zoo nkauj. Ces cia tus yawg ntsuag no tuaj ua ib nyuag tsum mov thiab da dig rau lawv noj xwb es yuav tsis them nqi tshoob nqi kos rau lawv. Ces thiaj li tau tuaj yuav ib niag nyuam npua me me ais coj los ua ib tsum mov hu kwv tij tuaj noj ua dog ua dig, ces thiaj muab tus ntxhais yuam rau tus yawg ntsuag no. Ces tus niam thiab tus txiv thiaj li tau hais rau tus yawg ntsuag hais tias kom tus yawg ntsuag no coj tus ntxhais mus es tsis txhob pub tuaj xyuas niam tais ib zaug ntxiv lawm, rau qhov hais tias txaj muag rau lub teb lub chaw thiab tsis pub kom nkawd ob nus muag no sib ntsib sib pom li. Yog li ntawd ces tus yawg ntsuag no thiaj li tau coj tus ntxhais los yog tus muam no mus nrog rau nws nyob, ces yeej tsis pub nws tuaj xyuas tus nus thiab xyuas lawv niam lawv txiv li. Tab sis muaj ib zaug ces tus nus no, tus muam mus yug tau tus me nyuam, ces tus me nyuam twb txawj txawj luag lawm, ces tus muam hais tias tus muam nco nco nws niam thiab nws txiv lawv heev li, es kom nim no nws tus txiv coj nws tuaj saib nws niam lawv. Nws tuaj los nws mam coj zoo zoo xwb, nws tau thov thov tus txiv li. Ces tus txiv thiaj li hais tias yog ua npaum li ntawd lawm ces yuav tuaj los cia tuaj no. Ces leej txiv thiaj li tau coj tus ntxhais no tuaj, ces tuaj txog ces tus muam no los nws yeej tsis nco qab txaj muag, tus nus los yeej tsis paub txaj muag li thiab. Thaum no tuaj txog ces tus nus twb nim no ntov ntov hluas nraug lawm. Ces tus nus txawm nim no muab tus muam no tus me nyuam mas nqa coj mus ncig zej ncig zos, ho nqa rau ub rau no, ces nws niam cem cem tus nus ces thiaj li muab kiag nkawd ib niam txiv no tuaj pw tau yog ob hmos xwb, muab nkawd tiab kiag rov qab mus tsev, tsis pub kom nkawd nyob li txaj muag rau lub teb lub chaw, rau qhov hais tias tus me nyuam no thooj thooj tus nus li. Yog li ntawd thiaj li cem cem ces thiaj li muab tus muam coj rov qab mus tsev, ces thiaj hais rau tus yawg ntsuag los yog tus vauv hais tias Yog nws coj mus lawm ces kom tsis txhob coj tuaj ib zaug ntxiv li lawm, txij hnub no mus txawm nws niam thiab nws txiv nkawd tsis muaj txoj sia nyob lawm los tsis pub tuaj. Ho tej neej tsa no leej twg tsis muaj txoj sia nyob lawm lawv yuav tsis suav tsis hais txog nws lub koob, hais tsis txog nws lub npe li lawm. Ces tus muam thiaj li ua ib siab tu siab nrho mus es tsis tuaj thiab tsis noog txog cov neej tsa li. Mus ua lub neej hnov hais tias kuj sib sib hlub thiab tsis paub hais tias niaj hnub nim no xyov laus li cas thiab ua lub neej zoo li cas lawm. Tiam sis hais txog ntawm tus nus ces kuj ua lub neej muaj tub muaj ntxhais, muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv tag. Tam sim no tus nus twb ze mus rau ntawm 50 xyoo. Hais txog ntawm khub niam txiv uas yug tau ib nus muag nkawd los sib deev nyob rau nram teb nplej no, ces nim no twb tau tag sim neej, twb tso sawv daws tseg lawm. Es thaum ob nus muag no los sib deev es tus muam rov qab mus tsis tuaj, ces tej kwv tij luag mus koom rooj tshoob no luag muab tham ib qho dhau ib qho, haus dej haus cawv pheej muab coj los sib tham los yog sib qog qhia, ces thiaj li ncha mus rau tej kwv tej tij los yog ncha mus rau zej rau zos, ces ib tug thiaj muab tham dhau ib tug. Yog li ntawd tus niam tsev no nws hais tias lam muab tham rau saum huab saum cua no ua si los yog pov tseg xwb, nrog huab nrog cua ya mus xwb, tsis noj leej twg nkauj, tsis tuav leej twg lub npe, tsis yog yuav muab coj los tham ua lus xaiv los yog coj los ua plaub ua ntug. Yog li ntawd muab nws tham coj los xaus li no xwb, sawv daws nyob zoo.